Ri perile Afrika-Dzonga, ha mi amukela eka nongonoko wa hina wo hlawuleka wa Ngula ya Vutivi. Hi mina Sydney Baloyi. Madyambu ya namuntlha hi languta no tlangela vutomi bya yin'wana ya tinhenha ta vuyimbeleri ku nga General MD Shirinda loyi a nga hundza emisaveni vhiki leri nga hundza. Tsundzukani leswaku nongonoko wa namuntlha wu lo kandziyisiwa kunene kambe mi nga nyika mavonelo ya n'wina eka Facebook page ya hina. Mufi General Mkhacani Daniel Shirinda i un'wana wo sungula-sungula ku kandziyisa vuyimbeleri hi ririmi ra Xitsonga. U sungule ku kandziyisa vuyimbeleri bya yena eka Radio Bantu hi minkarhi leyi a swi nga olovi ku kandziyisa vuyimbeleri. A hi languteni xiviko lexi. Vuma badlanga tsa ungena van'wana mo. Lexi nga ni kuma xi ni kumile ndleleni madya xo ni kuma na ku vuma. Lexi nga ni kuma xi ni kumile ndleleni madya xo ni kuma na ku vuma. Khokhozea Mkhachani Daniel Shirinda n'wana n'wamafanele Mac Shirinda na n'wandongwe MD Shirinda i wun'wana wa lavo sungula-sungula ku kandziyisa vuyimbeleri hi ririmi ra Xitsonga eka xitichi xa Radio Bantu na Radio Tsonga leyi sweswi yi tivekaka tanihi Munghana Lonene FM. Mufi tatana General MD Shirinda va velekiwe hi lembe ra 1936 hi January 24. Va sungule career ya vona kumbe ntirho wa vona wa vuyimbeleri va ri na kwalomu ka ma 25 years. Se eka ntirho wa vona wa vuyimbeleri ku na nkarhi lowu a va chaya kunene eswikolweni, eswitaratini, mavhengeleni, mara ku fike nkarhi laha va nga sungula ku rhikhoda eka khale ka Radio Bantu leyi nga chayiva Munghana Lonene Radio Tsonga then yi chayiva Munghana Lonene FM. Se eka ku rhikhoda ka vona ku na nkarhi lowu a swi nga ri ka makete kahle ku va kha va rhikhoda, mara hi 1976 hi laha va nga fika va kota ku humelela swinene hikuva va release album liya ya He Mjaje. So He Mjaje hi yona leyi yi nga endla ku va tiveka swinene ngopfu. Tinsimu ta yena ti amukeriwe swinene hi tinxaka hinkwato ta vanhu ku fikela laha a nga vitaniwa General ya vuyimbeleri bya Xitsonga. Se vanhu vo fana na va MD Shirinda General a ri munhu loyi tinsimu ta yena a ti tsakisa. Hi sungule ku tivana swinene no tolovelana swinene hi 1973 loko na ha ku fika. Kutani ke a hamba a ta swi kuma leswaku na lava a va tirha laha valungu a va n'wi tsakela hikuva a ri munhu loyi a tirheka swinene. Xa vumbirhi, beat ya tinsimu ta yena a yi tsakisa na hambi va ri valungu a yi va tsakisa hikuva a yi famba rhythm ya kona ingaku tinsimu ta xibunu. Se ivi a sungula ku kandziyisa. Nkarhi walowo risimu leri nga duma ngopfu ka ha ta ha kandziyisiwa la ndzeni i risimu leri ra Rimondo ra Nyarhi. A ku Rimondo ra Nyarhi, ivi a bonga a ya hansi swinene. Kutani risimu leri a ri hi tsakisa, ri tsakisa na vayingiseri. Va release ti-album to tala to fana na yona He Mjaje, Juliet, Xitsandza-Valayi, Nghena Xirinda, Nsati wa Mina, Nkata Mina na tin'wana to tala swinene, ku katsa na vo Buti Rhandeka, no Dustbin, Xikhalabyani, Xibombi, Yi Vuyile Nqambi, 30,000, ni nga tlhela to tala ngopfu. Ya and ka tin'wani ta tinsimu leti va nga ti release ti ve ti tekiwa hi van'wani vayimbeleri ku fana na leriya ri nga tekiwa hi Paul Simon, va nga tirha swin'we na yena ka album leya Graceland, title leyi nga vitaniwa I Know What I Know. Well, all right now, sort of a limited way for an off night. She said, don't I know you from the cinematographer's party? And I said, who am I to blow against the wind? I know what I know. Muyimbeleri wa ndhuma wa le America Paul Simon u teke rin'wana ra tinsimu ta Shirinda a ri yimbelela hi xilungu eka album ya yena ya Graceland. Leyi nga vuya yi duma misava hinkwayo. Kasi na xiyimbeleri xa ndhuma xa malembe ya va 1980 na va 1990, Chikhothwala, u kale a teka rin'wana ra tinsimu ta Xirinda a ri yimbelela hi ndlela ya manguva lawa. Van'wani va la tshamaka kahle evukatini, mina ni loyi mayina. Lavan'wani va la tshamaka kahle evukatini, mina ni loyi mayina. Agiyani. Giyani ni la kaya ka mina, vuya buti, vuya ta ku byela swin'wana. Giyani ni la kaya ka mina, vuya buti, vuya ta ku byela swin'wana. Aman'wambe. Aman'wambe yi le kaya ka U xiximiwe swinene hi masagwadi lawa ya katsaka tiSAMA, tiSATMA ni man'wana yo hambanahambana. Laha hi lembe ra 2013 xitichi xa Munghana Lonene FM xi nga n'wi xixima hi Lifetime Achievement Award eka ku hoxa ka yena xandla ku pfhumbisa vuyimbeleri ni ndhavuko wa Xitsonga. Hi 2005 Munghana Lonene yi vuye yi xixima MD Xirindza hi sagwadi leriya ra Living Legend. Kambe hi 2013 hi te hi ta tshama hansi hi swi vona leswaku kahle-kahle a swi enelanga leswi hi nga n'wi endlela swona nkulukumba luya. Swi antswa hi n'wi nyika sagwadi leri nga ta va ri kulukumba swinene, ku nga Lifetime Achievement, laha hi voneke swi katsaka mintirho yakwe hinkwayo ku suka hi va 1960 loko a ve muyimbeleri wo sungula ku endla vukandziyisi, vuyimbeleri bya yena byi tlhela byi hangalaka na tiko hinkwaro, byi tlhela byi ya eka matiko ya tinxakanxaka, leswi hi swi vitanaka ku ya international. Hi xona xiboho lexi nga endla leswaku hi xi teka ku va hi n'wi xixima hi sagwadi lera ra Lifetime Achievement Award. Na khensa swinene ngopfu leswi swi nga ni humelela namuntlha. A ni nga hleketangi ni switsanana ku ri ni nga tsundzukiwa. Hi sungula ku tiva Paul Simon ka misava leyi hi album leyi a yi ri na risimu ra General MD Xirinda. Swi vula ku vuyimbeleri bya General MD Xirinda i diamond golide. Loko hi vuya emavhengeleni hi yisa emahlweni hi languta hi laha tinqambi a ti tikeriwa hi kona eka minkarhi ya khale ku kandziyisa no bindzurisa vuyimbeleri bya vona. A hi hundzeni hi laha. Hi yisa emahlweni na nongonoko wa hina wo tsundzuka vutomi ni minkarhi ya General MD Xirinda. Swiyimbeleri swo tala swi hundza emisaveni swi ri ni ndhuma leyikulu, kambe hi minkarhi yo tala mali leyi va yi kumaka eka vuyimbeleri bya vona a yi fambisani ni ndhuma ya kona. Hambiswiritano, va ya emahlweni ku hi nyanyula hi vuyimbeleri. Hambileswi a va nyanyula vanhu no tlakusa ririmi na ndhavuko wa Xitsonga, vo tala va swiyimbeleri leswi a va vuyeriwanga hi tlhelo ra swa timali. Mina a va ni vitana ku ni Rose wa ka N'waxibulana. Hi sungule hi rhekhoda tinghoma leti ta va dyondzeke ngopfu, yi pasa ma JC. Ya yimbelela ya yo i donki ya la mavele, wa yi vona musila wa yona. Mina va ni vumise nghoma leyi nge famba manghimani xifaki xa munhu. Ni ku famba manghimane, famba manghimane xifaki xa munhu manana. Ayuwuyuwu n'waxigulani wa tonga, n'waxigulani wa tonga wa la nonvona mutini. Ayuwuyuwi hi hola 3 rand aka Gala. Loko hi rhekhoda na vona a ri mina va Mthombeni, malume Xoto wa ka Magwayini na Tshanda Vusiwana na William wa ka Nkuku Na mhani Kwatisa va ka Miyambo. Va file lava mune ku sala hina hi ri vambirhi. Hi mina ni nga sungula band ya Ba Mthombeni hi 1973 loko va sungula ku yimbelela bava lava. Producer ya hina a yi ri Zimanda. Hi hola pondo na khume, na tiva pondo na khume. Hi vuya na yona kaya. A yi tele Hi ya xava miceka ka Mukhacana. A ni tirha ka Gezani mina ni ofa ni ya ku yimbeleleni laha Mthombeni ku ri hava mali, vona va hola R7, a ku ri hava mali. Swiyimbeleri leswi nga va na ndhuma tanihi mukhalabye Samson Mthombeni va tikeriwa hi tlhelo ra swa timali, naswona va ha tsakela ku yisa emahlweni va kandziyisa tinsimu, kambe va ri a swi olovi hikokwalaho ka xiyimo xa timali. To qamba ni tirhisa ku qamba mina ku chaya ti tele leti to qamba ni nga na tona loko a ni nga se ya xitudio wa swa ha nyawuli, a ta ha hakeli nchumu, a ta endleki nchumu. Va ri ni le ka minkarhi leya ya khale, vo tala va swiyimbeleri a va boheka ku kuma tindlela tin'wana to tihanyisa, tanihileswi vo tala a va sayina mintwanano leyi a yi nga va vuyerisi na tikhampani leti a ti va kandziyisa. A ni ri na jukebox, ni ri na xipotso a Orlando East ka Mangani. Ni dye ngopfu record ya bava MD Xirinda hi Mjajeni, na Mazulu na Vasuthu va ta cina mutini wa mina na maphorisa. Ni ze ni xava movha ya Chief Commando, hi xava movha ya Jaguar hi record ya Mjaji. Ti kha ti duma stare va ku hi ya ka Mangani a Orlando East. Yi ni tirhele ngopfu record ya Mjaji. Loko vuyimbeleri byi nga nghenisi mali, General MD Xirinda u tirhise nyiko ya yena ya vun'anga bya xinto ku tihlayisa ni ndyangu wa yena. Ngo va na nkarhi lowu va nga yi kumanyana mali yo hlayanyana, mara a swi nga tsakisi minkarhi hinkwayo, hi ku a va tshikeleriwa ngopfu va side company. And ku ve hina ha swi vona album loko yi humile ku yi endle yi tikomba yi dume swinene album liya, mara loko se mi ya vona ti-sales ta koho, tikhampani ti va cincacinca tinambara, va nga vuli leswi nga ntiyisweni ku va xavisise ku yini. So music, yes, a va nyika mali, mara mali ya kahle a va yi kuma hala ka vutshunguri, hi ku ka vutshunguri mali yi tshama yi kha yi flowa hi masiku hinkwawo. Loko vanhu va kha va ta va vabya, va va pfuna leswi nga fanela, a va tlhela va kota ku rhefera van'wana, va tlhela va vuya futhi va ta va tshungula. Kambe hambileswi a va tekeriwa timali hi tindlela ta vuxisi hi tikhampani leti a ti va kandziyisa, a va tiyisela, tanihileswi xikongomelonkulu a ku ri ku nyanyula rixaka. Men ganda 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 here. Men katapila ndamdzinginisa. Baba Xirinda a ku ri i ndoda ka yigogi macinelo ya vona, a no vona nkulukumba Mahlathini, a va ri va age group yin'we na va Mahlathini, a va cinisa sweswiya, a va nga karhali. Hi leswo na rirhambu ra vona a ri tikomba leswaku nkulukumba lawa i talente leyi va nga na yona. Loko va nghenile, vanhu a va va tsakela swinene exitejini. Yes. Se loko hi ka hi rhekoda, a hi ka hi endla hlalani bokisi, a hi tala ku rhamba Xirinda. Xirinda a ri munhu wo olova swinene. Loko mo n'wi byela ku hi ya kwihi kwihi, ya endla hlawulani bokisi, a ku hayi, ni ta mi pfuna, ni ta mi tsakisela vayingiseri va n'wina. A ho pfa hi nyuma nkarhi wun'wani hi n'wi nyika xizukwananyana, kambe a nga lavi swona, a lava ku cina. Xitsonga xi ri ku tlula ka mhala ku letela n'wana wa le ndzeni, kasi loko ku ri ku cina ni ku yimbelela, van'wani va vana va General MD Xirinda va swi tekelerile. Kasi endzhaku ka mavhengele hi ta ya hi langutisa ntirho lowu a wu ri kona emahelweni ka vhiki le ka makhasa wo tsundzuka no lelana na nkulukumba Xirinda. Hi tlhela hi mi amukela nakambe. Emahelweni ya vhiki leri hi humaka eka rona, vanhu a va hlengeletanile eka makhasa xigalo eka Malamulele emutini wa ka Xirinda ku ya lelana ni nqambi ya vona leyi a va yi rhandza swinene. Ntirho lowu a wu ngheneriwe hi va vukosi, mfumo na swin'wana swiyimbeleri. Madzanadzana ya varhandzi ni vaseketeri va vuyimbeleri xikan'we na vaaki va tsundzuke no tlangela vutomi bya nkulukumba Xirinda. Van'wana a va encenyeta mayimbelelo na macinelo ya yena. Va ndzawulo ya vutshila na ndzhavuko va hlamusele mufi tanihi xikombiso xo hetiseka xa muhlayisi wa fuwo na ndzhavuko. Va tlhele va tiboha ku hoxa xandla eka ku tiyisisa leswaku vutomi bya General byi tlangeriwa lembe na lembe ku ya emahlweni. Leswi hi tibohaka swona tanihi mfumo i ku hi ta endla leswaku ri na hi ku tirhisana na vana va mukhalabya siku leri va nga lova hi rona kumbe siku leri hi nga twananaka na rona na muti hi hamba hi ri tlangela hi tindlela leti ku nga ti tlangeriwa hikuva ku tsutsumiwa ku sunguleni nampundzu na nhlikani ku chayiwa tinkatara na leswaku ri vana va mukhalabya a va yisi mahlweni hi ta va khutaza leswaku va yisa mahlweni ntirho lowu sunguwe hi tata wa vona nakona ka muti wo fana lowu swa hi olovela no hi khutaza tanihi government ku loko hi xiyini ka vana va vona lava va 44 vo tala va vona loko yi nga ri hafu i tinqambi hinkwavo se swi vula leswaku va siye yini xiavo aka vutivi lebyi va ri na byona bya music. So mina hi nexe personally ni tinyikete ku siku leri va nga hundza rona misaveni ti 25 ta n'hweti wa 6 2017 vana va vona vatukulu va vona ku ta va na ntlangu nga va marathon nga va netball nga va soka va tsutsuma kusuka le xikontirini va ta fika laha yi ri ndlela yo lembe rin'wana na rin'wana ku tsundzukiwa mukhalabye General MD Xirinda. Va Swilombe Music Association va ri va ta yisa emahlweni tidyondzo leti va nga ti kuma eka mukhalabye. Va ri muti loko wu tiya hi ku va na mukhalabye phakathi na ku ri leswi hi fanele swi endlaka hina tinqambi ho fanele hi landzelela goza leri a va ri endla ra ku endla ntwanano. Leswi a va swi endla mukhalabya a ku ri ntwanano wa rixaka, social cohesion, hi ku a va kota ku vuyisela loko mi holova va kota ku mi hlamusela ku lani mi nga holovi endlani swo so. Se ni twa ni khensa ngopfu ku ri a hi tekeni goza reriya ra ku lungha ka vona, ra ku kombisa ka vona, ra ku vanhu va siyi something aka hina ti-artist lexi hi fanele hi dyondzaka. Tikatara leti va the late the General Xirinda a va ti tlanga a swi twala ku i nchumu lowu ngo chayiwa live, a ku nga ri na vurobani. Loko u twa saxophone a wu yi twa ku ri yi khomiwe hi munhu, lead guitar yi khomiwe hi munhu, bass guitar yi na munhu na drums. Se hi leswi ni nga vulaka swona ku leswi va nga hi siyela swona i ta ku i ndzhaka. Kasi vanghana, vayimbeleri ni vaakatiko va ri rixaka ri lahlekeriwe hi nhenha na munhu wa tintswalo. A ku ri n'wanuna phakathi ka vavanuna. A wu nga n'wi vona kwatila. Mina hi hanyi swin'we nkarhi wo leha ngopfu, a ndzi swi tivi ku kwata ka vona. Vo ngo ku byela kunene ku mali ni twisi ku vava, mara a wu nga hatli swi vonile. A ku ri mukondleteli wu kulukumba swinene ngopfu. Munhu wo rhandza ku cina. Swinene, munhu wo rhandza ku cina loko va fiki kwalawani. Xin'wana lexi ni nga xi vulaka, mina na vona hi ze hi komberiwa ku ya cina le ve hi le Vatsonga na vona le. Hi fambe hi movha wa vona, group ya mina na ya vona. Va ku hayi tatani Hlungwani mi nga zi mi lava transport yin'wana. Va ta na movha wa vona lowu hi khavharaka hinkwerhu, mina na ndyangu na vona na ndyangu. Ya fika hi cina hi kha hi cincana, hi tlhela hi vuya va ni tshika kwala kaya va famba va kaya. A ku ri munhu wo rhandza ku cina nakona xi ri xibombi xikulu. Loko va huma bavhini va nga vhaki helo, a va fanele ku va boha spring tie na suit, va tshamile kwala kaya. Ya ku ri munhu wo ti rhandza ngopfu papa lava, a ni nga swi koti ku va rivala mani. Va general hi kule hi kha hi landzelela music wa vona. Na ku ri na hina la za hi fika la hikwalaho ka vona ku landza mikondzo ya vona. That's why hi ti leti va xiximeta va heleketa ndlwini ya vona ro hetelela. Lero na sweswi kahle kahle hi twa na hina hi luzekeriwile ku i vanhu lavakulukumba hi na vuxaka ta ni nga byi hlamuseli na ku ni teli laniwani a ni swi kota ku ta like fa hi tshama va hi komba ndlela ze hi ta fika la hikwalaho ka vona. So loko hi luzekeriwile a va tele ku rhula. Va Xirinda loko va fiki la kaya a hi va teka va ri bava ku fana na bava Hlungwani lava va nga hi teka. Loko va fiki la kaya loko ku ri na ntirho ma tiva a swi nga hleketeleki ku swi nga chayisiwa a vo tsakela ku hi cina ri ze ri pela kumbe na ku xa ri ta xa mi kuma muti lowu tele hinkwawo. La gedeni a mo kombela kunene loko mi lava ku humela handle ku ri hava van'wanyana ku ri hina na va ka ba Xirinda. Va xitichi xa Munghana Lonene FM va ri va tinyungubyisa ku va va ve na nkateko wo tirha na General. Loko radio yi sungula kumbe malembenyana mo sungula ma radio hi vona munhu wo sungula wo ya kandziyisa music wa vona aka SABC. Leswiya a va hamba va vitaniwa kunene moyeni ku lava va nga na vuswikoti bya vunqambi a va ti va ta kandziyisa tinsimu ta vona va nga si za va kandziyisa leswiya swo ku na tikhasete na ti-C_D na yini na yini. Se role leyi va nga yi tlanga i yikulu swinene ene na ku va kote ku encourage vanhu vo tala va komba ku swilo leswi swa endleka. Loko va twa tinsimu to sungula ta Xichangani ta Xitsonga aka radio a ku ri hi music wa kokwani Xirinda, MD Xirinda. General MD Xirinda u siya vasati va tsevu, mune wa makume na mune wa vana, vatukulu ni switukulwana swo hlaya swinene. Vo tala va vana va yena ni vatukulu i tinsini naswona va tikandziyisela vuyimbeleri bya vona hi voxe. Va ri xa nkoka lexi tata wa vona a nga va endlela xona i ku tshikelela nkoka wa dyondzo no tiyisisa leswaku va yi fikelela. Lava hundzeke le mavokweni ya wena i tinghwazi, mbewu ya. Na hambiloko va kha va vabya, ni tsundzuka loko va ta endla album ya vona leyo hetelela, va yi endle va ri eku vabyeni. Mina a ni va alela ku rhekhoda, ni ku bava mi nga yi ku rhekhodeni ma ha ri ku vabyeni. Mara vona va tiyisisa leswaku va swi lava ku yi rhekhoda hikuva a va swi tivi ku lembe leri landzelaka ku ta humelela yini. And va swi koti ku va rhekhoda album liya yi humile yi le ku xaviseni swinene. A va tlhelelanga ndzhaku hambiloko va pfumelelangi xiyimo xa mavabyi xi va tshikisa talenta ya vona ya vuyimbeleri. A va pfumelelangi xiyimo xa timali hi minkarhi yaleyo va kha va rhobha swinene xi va tshikisa talenta ya vona ya vuyimbeleri. Va ya mahlweni va tirha ntirho lowu va wu rhandzaka swinene. Kasi hi ndlela yaleyo hi fike emakumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha na ku mi khensa ku ve mi ve na nkarhi wa ku va na hina. Loko mi ri na mahungu laha mi tsakelaka leswaku hi ya landzelerisa, mi nga hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za kumbe mi hi bela riqingho hi nkarhi wa ntirho ntsena eka zero double one seven one four six four three five. Eka Facebook na Twitter i Ngula ya Vutivi. Ri perile. One.